kelompok jadi 2 kelompok. Nanti kita campur jadi 2 kelompok. Nanti kakak ada 1 pertanyaan. Pertanyaan itu jawabannya tuh ada banyak banget. Jadi nanti siapa yang bisa jawab pertanyaannya dari masing-masing kelompok itu bakalan nulis di papan tulis. Dan kelompok yang paling banyak jawabannya bakalan kakak kasih hadiah. Bisa? Bisa. Laki-laki yang barisan sebelah sini itu kelompok 1. Paham? Ayo dilihat rupanya. Barisan sebelah sini kelompok 1. Yang barisan sini kelompok 2. Oke? Nah, yang rupanya ini hitung aja di 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yuk, di sini. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nah, yang nomor 1 kelompok 1, nomor 2 kelompok 2. Sudah tahu? Sini, 2 sini. Nah, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ya, kelompok 1 sebelah sini, kelompok 2 sebelah sini. Yang masih juga yuk, pindah. Sudah? Jadi, kakak ada 1 aja pertanyaan. Mbaknya, tolong yang berdua duduk di belakang kelas. Biar lebih rapi. Oke, jadi kita jadi 2 kelompok ya. Nah, ada 1 aja pertanyaan. 1 pertanyaan itu jawabannya ada banyak banget. Jadi setiap kelompok itu boleh berdiskusi jawabannya apa. Nanti perwakilan, nanti gini-ginian ya, perwakilan itu nulis 1 jawabannya di papan tulis. Paham? Nah, pertanyaannya itu tentang contoh penerapan Bhinneka Tunggal Ika di sekolah. Jadi cluenya itu permainannya cam. Oke, gitu ya. Jadi permainan kayak gitu. Jadi silahkan kalian yang cowok sama cewek berdiskusi jawabannya apa. Kalau misalkan nanti dari masnya mulai permainan duluan, tapi masnya nggak tahu nih mau jawab pertanyaan apa, boleh diskusi sama teman-temannya yang udah tahu jawabannya. Paham? Cam. Yang ini terus lah. Cam.
Oh, itu. Dan untuk hadiahnya juga, mohon maaf ya karena cuman bisa itu, jangan dilihat nominalnya, tapi sebagai bentuk penghargaan kakak terhadap kalian. Terima kasih semuanya, terima kasih sudah berpartisipasi. Kakak akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.